minto mwanya getinga naende neri tukorinde tiga to semani minto mbire kwibire enchero mugusi amenyete kwibire ekitware gutugera ebinto ao nari twamenyete nemete ao ase chinsana kwibire ekitware gutwarira emete getesimekire ase nyomba gweta yari korokuna egetiche ky'omong'ina kiamagokoro emete nere yari gotoko kwibire ekiomogusi yari ko tugere eng'unyera gose eng'ondi erieta rinde nechimbiria mete kwibire rero ase enogo tv enogo ase chinkwana chiito otagete korigereria chingaki na ebiro lakini totararigeria chingaki na ebiro ntagete korabainyuria inki omogusi ari gotumera ari komenyera na eng'ondi ase omogusi na eriogo ase abana na abanto abanene nabo bwe oraeborina ng'aki eng'ondi yarenge eriogo minto mwanya getinga omanye na omogusi nabo are komenya atatageti besa atatageti kende korusiko ekiagera ekiabwate embiriamete na eng'unyera gose ching'ono echimbori igaisanegete kiabwate eng'ombe nabwate amabere abana bakori kiabwate kiagachete enyomba yaye nabwate ase akomenya kiabwate egeteni kiabwate egesanda kiabwate kere egento na rochi kiagochi areta amache abana banywa amabere nobori nasimegete muntu oyu taganeti besa yonde komenya obogima bwaye naende banto mbare korwara ekiagera emete nechindagera bare kori ibiarenge birungi bikorwa ase orosana gose korwa ase ching'iti etugo eri yaya amenyete eng'ondi nere eng'unyera eng'ondi yabwate omokera na omokera oyo igo obwate amaguta ari iga arenge gokonya ebinto ebinge mono na bana mbare korwara ase omochi bwa omogusi manya iga ng'a omokera bwa eng'ondi na eriogo ng'aki bwa orenge eriogo omokera bwa eng'ondi amaguta ari yaye iga are korusigwa asang'ananigwa obochoi ekero omonto arasirwe chinchoke oete riguga iga obwena agwo manya eyibona ayuna mang'ana tobwenete komanya twebire igo eng'ondi yari gotugu neng'enche enene sana ase omochi bwa omogusi into mwanya getinga nari totobwenete kweba bona torora ng'ondi ntori kora gose nebwate mang'ana buna aywo arengo eriu ekero yari gotugwa n'abanto abagusi amaguta niga arenge gosang'anirwa obochoe ekero asang'anirwa obochoe neura erinde abekwa ebinto ebi biatumeka ase okogwenia ase chinchoke chiakorasa eki na ekemo ekende omwana omogusi niga arenge gotumia amaguta aywo korwaria amatondogosi nomaete amatondogosi ase ekenyamorero smallpox omwana omogusi tae korwara measles gose smallpox aya amaguta ariyo omokera iga are gosang'ananigwa eura asang'ananirwa na ebinto binde na herbs chiemete chisimekire n'omong'ina iga aria geticha kiaye omwana oyo obwena ebinto buna emenwa y'abana ebinto buna amarwaire aya amakamake y'abana amaguta ari kiarengo ari gosang'anigwa obosaro gete omwana oba buya ng'e eye knowledge obo nobomanyi tobwenete gotwara buna omogusi totabwenereti kweba igo naende maete mwana omogusi tare kominyokia gochinya gitari buna ebibiri eri osiareirwe seki ekere na ebinto bimenyete na omogusi iga are gwakwa amaguta aya obwena iga are gotumeka ase chindagera chia omogusi erinde onyora ebinto mokoroka evitamins
vitamini stima itina ndabiro keke kusi lakini amaguta ari nabwate naende no ane ndagira nabari kubiku no mukira buoka oise kuinyora sokoro yao onye gwakine tekero chingondi chiari ngo omukira orie keraka manuka agukino kubutorwa na abana bari gusambiru baego tukwibuli nasiki igorenge eriogo tari kitwari kugambira rero mintu mwanyetinge kurinde na kumanyire igomanya na umukira bw'engunyera usibwe ngondi aso mugusi neriogo n'ibintu bitano nagotebi byari kurwari etwari kurigereria chingaki nebiro ngakiogo teba date chitariki ekegusi tote na rero itukoki ikiara rituko moigwete egesweri siku rituko ekegusi neri igoro rero neri igoro ria kabere umuchanana guso mweri bwebwagi amagache 200 nebere 8 that is 2nd May 2024 asike gusi igobono nabokwe gusi nuke manyiti usituke manyiti asoko beka igoro chingaki nebiro asike gusi abantu barambuliri mbaerere ngaki emieri yabangire asike gusi omweri omutangani yani ase kinyamuriro January abagusi bagotena eyinere ngaki yerirema eguruguru ebuse na kinaende ebuse na nomurakera engaki ye guruguru ebuse nomurakera abantu nari bari go kurema minto engaki yari korokwa monuguno barema monuguno obarema ekero ebuse ya erize twamanya konyora omugaso omuroro monge ribosa chindobe okobusura noko simeka yarokwa egetamo igo no mweri goso mochanana igesongo mokuruka February no igetamo ingiki yarenge ngaki yarenge omugaso omuroro omonge alafu ngaki ribosa yarenge chindu bechikorusigwa okobusura no gosimeka eyo kubwatia oyo gatatu omweri omochana no gatatu igore korokuri igwata bono nengaki yogokomera okiara gano kwari kobusura enchagwa naririburuga no gokomera yarokwa rigwata tokoruri igwata oyu no motienyo gatatu twacha omochana nagoso mweri okane oyo kano oyo bono igore korokwa maumuntia na maumuntia nekere mbura yarenge enyinge yari korete toigo buna bono embura enyinge omotienyo yore nkoba yani omweri okane omochana no kane igano kwarenge koburugera igano abantu bari kwaga igano koumuntia mandegere iga egesuniki akabire keke igano amo bari kwama amasinga ari kwama amandegere ari kwama timeti usimunyurita amasinga amandegere na amoba engaki ya maumuntia engaki ya embure nyinge nere yari korokwa amaumuntia omotienyo kane omochana no kane omweri okane tokorwa maumunti twache emburenke embeo yachaka goche nyinge nenchara yachakire ekere enchara yachakire bayoroka ebwagi ase kinyamuriro May
month of May. Na orokorokwa ebwagi ase ekegusi. Igo kwa igure ngaki enekero embure yakeire. Ekero yakea embeo yachaka kobe nyinge na ntari gorioka ninchara yachaka. Tokorwagu togende omweri ogatano rimo. Omweri ogatano rimo igo okonyona enchara yachakire kobe enene. Enchara ekere kogenda ekochaka kobe enene oboremerwa mboro. Obori mbono bwabumbatire obori nari bogokina bwabumbatire. Engaki yarokwa engoro moni. Engoro moni. Engoro moni. Engoro moni. Mochanana oso mwerio o June asege songo. Tokorwagu toche engaki obori bwamire goika bono bwetire bwekumbire bwakorire iga ekeande giekumbire oyo no mweri okorokuriete riete ase kenyamorero mwaruka July ase kenyamorero mwaruka July obori bwakorire iga tokorwa July eyu ekoroko riete twagenda turetia kibaki toriete kibaki no mochanana ase gesongo gose kenyamorero mokoroka August inkige koba yokonyana ebibaki ebinge endagere nyinge ebibaki byabeire meuko timaiti kibyari kugokakira na ende ngaki enera abantu bari kurigia koira abana bware ase chingaki chingako chieke gusi ekiare ndagera nero ebibaki byari goichorana ekarukuna turetia kibaki egesongo August tokorwo kwanyara tuachire engatiato nekeramo babone ndagera ere nyinge amabina nari aichire noche minto mwanya gitingi nere tumanye ebirebi nere tumanye chinga kieche engatiato ase gesongo rende mwaroka September tokorwo mochana na so mweri kwengatiato tuacha egesunte kiamasaba ekenyamorero bono no October egesunte kiamasaba igabo nari kwari kora magonga kunganya koruaga gochia amanga konyagweta timaiti asacha mwaya seri korugusi ase ngenjo mwasari chinsana mwasariri ase chindo chebinto chisasa tinchiyo bibabembio kebabenkeyo roche kebaben ebinyoru byaerire bona ase chinyoni chiari kweyeka twasari twakore chiari kobutera bona no magonga bona ntori konyarora agachire omotienyo gose omweri oyo okorokwa egesunte kiamasaba abantu gankore mabare ekero twarure egesunte kiamasaba etwae kogenda egiachache November ase kenyamorero na engaki enekero masaba ebwate gesunte yani onye gotaite korigereria ase bari mokote geography agu the sun is in the southern hemisphere of the tropical of the earth igona teba igose abasaba kemunyu bari mwasomire geography tokorwa egesunte giachache twache esagati December abagaka mbali gusi bagotana agwo esagati na marieta ndeiga tarabe kubuya koto kubasona aya naro twamanyire kubwati ne ebiro ne chingaki buna bikobekwa na ayitu aboriri na into tobeke buya toerere burungi tumanye minto mwanya gitingi aseri tukoria rero
twamanyire emieri emechinini emechanana amagacha ase chingako chiabo ao ase Nogo TV tosemani akomanyani etwarigereria ebiro nechingaki chia mwanya gitinge gose chiomogusi bunegesako mbuya mona asokonya gutosonja na gutorigereria na ene mwanya gototebereri na ayu ande tokubabori na intu tomanye mbuya mona asogo ntegerera mwarimu Obino Nyambane.